Неге тюгюл эсе, асгьабалар барысы да, биз аны этмек, савап иш этмекден эсе, гюнагь ишден сакъланмакъгъа бек тута болгъан. Неге десегиз, бир зувап иш этмесенг, башгъа о гюнагь ёкъ. Этмединг, этмединг, къалды еринде. Амма гюнагь ишни токътатмасанг, гюнагь иш сени жагьаннемге тартагъан зат экенге. Аллагьу Таала бизге буюра, къардашлар. Аллагьу Таала айтып пайхаммаргъа, бизге айт деп буюруп айта бизге. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Къул лил муъминина, гьей Мугьаммад алейгьиссалам, айт сен муъминлеге, бизге айт дей. Бусурманман деп турагъанлагъа айт дей. Къул лил муъминина ягъудду мин абсаригьим ва ягьфазу фуружагьум, залика азка лагьум, инналлагьа хабирун бима яснаун. Садакъаллагьул азим. Гьей Мугьаммад алейгьиссалам, сен айт умматгъа, муъминлеге айт, олар гёзлерин сакъласын дей. Эргишилер айта, эргишилеге. Гёзлерин сакъласын гьарамдан. Оьзлени авратларын сакъласын зинадан. Шолай юрюмек оьзлер саялы тазалыкъдыр. Аллагьу Таала оьзлени бар да этген затын гёредир. Яшыртгъын къарангы ерде, бирев де гёрмейген ерде, яшыртгъын не зат этсенг де, Аллагьу Тааланы камералары шу, сени скрытый камераны йимик, бар затын сени уьстюнгде къарап тура сагъа. Аллагьу Таала, къардашлар, эргишиге айтгъанда йимик, Аллагьу Таала айта бизин аналарыбызгъа да. Къул лил муъминати, я Мугьаммад, айт муъмин къатынлагъа да, ягъдудна мин абсаригьинна ва ягьфазна фуружагьунна ва ла юбдина зинатагьунна илла ма загьара мингьа. Садакъаллагьул азим. Сен айт, гьей Мугьаммад алейгьиссалам, шо муъмин къатынлагъа, олар да къарамасын, гёзлерин олар да гьарамдан япсын, авратларын олар да сакъласын, оьзлени аривлюгюн халкъгъа чыгъармасын, безенмесин халкъ арада. Аллагьу Таала, къардашлар, эргишилеге де айтды бир гьукмуну, къатынгишилеге де айтды бир гьукмуну. Булай алгъан заман экиси де бир-бирине къарамакъ гюнагь экенге. Шариатда, къардашлар, бир керен къарадынг, къызардашынг тюгюл, ананг тюгюл, хоншунг тюгюл, гетдинг. Биз не этебиз, къардашлар, менден башлап, гёзлерибиз бизин, мен алда да айтып гетген эдим, биз иш этип гюнагь этмесек де, гьар абатыбыз бизин гюнагь, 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 гюнагь. Китапларда языла, къарагъангъа бир болар гюнагь дей. Къарагъангъа. Къаратгъангъа, уьюнден чыкъгъан, иш этдирип, оьзге гёрсюн деп къаратгъангъа 10 гюнагь болар дей. Шо 10 гюнагьны къазана бизин къатыныбыз. О ят адам тюгюл чю, сенден ятагъан къатынынг о. Сени къызынг, сенден тувгъан, сени къызардашынг, шо о къырдан гелгенлер тюгюл, бизин юртда айланагъанлар, башын ачып, шо бизин къызлар, къардашлар, биз оьзлеге айтмайгъан, айтып бажармайгъан, шо бары да бизин къызларыбыз, къардашлар. Огъар ошап, къардашлар, Пайхаммарны сагьигь гьадислеринден: «Лаъаналлагьул муташаббигьина минар рижал бин ниса вал муташаббигьати минан ниса бир рижал». Пайхаммарны гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала налат берди. Дагъы да гючлю, къардашлар. Аллагьу Таала налат берди гишилеге, эргишилеге, къатынгишиге ошайгъан сёзю, иши, гийими, бары да гьалы къатынгишиге ошайгъан эргишилеге де Аллагьу Таала налат берди. Шо кюйде эргишини йимик къатынлар бар. Бизде айтып къоя чы, агъай деп къоя шу. Мен-мен деп тура. Сёзю, гийиниши, не билейим, юрюшю, иши эргишиге ошап къалгъан къатынгишилер, шолагъа да, къардашлар, Аллагьу Таала налат берди. Амма, къардашлар, бу ерде сорав чыгъа. А шолай адам буса не этме тарыкъ? Шолай адам буса бираз, яни, эргиши гюжю-гюжю деп турмай, эргиши эргиши болма тарыкъ. Тюгюл буса да эргиши, англашыла чы, болма тарыкъ. Адам оьзю сюйген якъгъа авуп къалагъан зат тюгюл чю, оьзю сюйген бу якъгъа ава, бу якъда гьарам буса, авма о якъда, бу якъда тур сен. Токътат оьз-оьзюнг, авма сен. Расулуллагь, къардашлар, дагъы да бир риваятында айта: «Лаъаналлагьу ар-ражулата минан ниса». Мужички деп айтайыкъ, нечик айтайыкъ? Къатынгишилеге ошап къалгъан эргишилени айта дагъы. Аллагьу Таала шолагъа барысына да налат берген. Юрюшю болсун, зат болсун. Бир керен, къардашлар, Нафиъдан айтып берген, Пайхаммарны бу табиинлерден, Нафиъдан геле бу гьадис, къардашлар. Ибну Умар, Умар асгьабаны уланы Ибну Умар, Абдуллагь Амрны уланы, Зубайр, уьч, бирлери табиин, бирлери асгьабалар. Булар авлакъдан къарай, къараса, биревню гёре геле туруп. И окъ, жаясы да бар, окъ салгъан, шулай этдирип, бир эргишини йимик юрюшю де, да, да деп юрюй туруп геле эргиши йимик. Къараса, бети къатынгиши, юрюшю эргиши, англап болмай бу. Абдуллагь сорай, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь: «Аражулун анта ам имраатун? Сен эргишимисен яда къатынгишимисен?» — деп сорай. Бу айта: «Мен къатынгишимен». Абдуллагь сора бурулуп, Амргъа айта: «Эсингдеми Пайхаммар айтгъан зат, гьадис, алейгьиссалату вассаламны? Аллагьу Таала пайхаммарны тили булан. То есть пайхаммар айтса да бу затны, Аллагьу Таала налат берген деп айтса да, къардашлар, Абдуллагь айта, Аллагьу Таала, дей, пайхаммарны тили булан налат берген шулайлагъа. Эсингдеми пайхаммар айтгъан зат, алейгьиссалам? المتشبهات من النساء بالرجال. Къатынгишилер, эргишиге ошайгъан къатынгишилеге де Аллагь налат берген. والمتشبهون من الرجال بالنساء. Къатынгишиге ошайгъан эргишилеге де Аллагь Таала налат берген. Муна шулайланы айтадыр деп айтды, дей, Абдуллагь, бу Умар асгьабаны уланы. Шолай, къардашлар, бизин гьали къатынгишилер къатынгишилерден бирче бийиме ярай, эргишилер эргишилер бар ерде бийиме ярай, например. Тек бизде видео чыгъып къала дагъы, эргишилер видеоларда чыгъып къала, къатынгишилер видеоларда чыгъып къала. Къатынгишилер, гёргенсиз, эргишиден де яхшы бийиген къатынгишилер бар. Не билейим мен, любой иши эргиши буса, бир бийивю, ну, къатынгишилер арасында буса, например, гюнагь тюгюл, тек эргишини йимик бийимеклиги шо гюнагь. Расулуллагь, къардашлар, имам Муслим токъташдыргъан гьадислерден бар. Расулуллагь айта, эки адам бар, эки тайпа сорт, эки тайпа халкъ бар. Шолар женнетни ийисин де билмежек. Гирмеге чи вообще къайда зат, ийиси ювугъуна бармажакъ. Олар кимлер десегиз, пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассаламны: «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس». Оьзлени къолунда тюени, гьайванны къуйругъуну йимик, тогъанакъланы айта дагъы. Оьзлени къолунда шу затлар бар. Пайхаммар айта, мен гёрмеймен о халкъны, дей. Вагьюнден гелген пайхаммаргъа бу иш. Эки тайпа адам бар мени умметимде, тек мен оланы танымайман, ким, мени вакътимде ёкъ олар деген. Мен оланы гёрмегенмен, тек женнетге гирмежек шолар деп айтды, дей, Расулуллагь. Оьзлени къолунда гьайванны къуйругъу йимик тогъанакъларындан халкъны тюегенлер женнетге гирмежек. Экинчи сорт, نساء كاسيات عاريات. Къатынгишилер гийинген, опурагъы бар, ялангач тюгюл, гийинген, амма ялангач. Шогъар геле, къардашлар, ачыкъ затлар гийген, бар заты гёрюне. Яда буса гёрюнмей буса да, бар заты къысылып, бар заты нече ичинде бувуну бар буса да гёрюнеген бар заты. Шо пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам. مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Оьзлени, оьзлери де ава, оьзлеге де авландырта, бу къаратдырта эргишилени, къатынгишилени гьакъында айта. Оьзлени башларында, дей, тюени тонкъусуну йимик, шулай причёскаларын айта дагъы, шулай тонкъусу йимик болажакъ. Булай бир янына авуп, яда булай туруп болажакъ. Олар женнетге гирмежек, не то что женнетге, ийисин де билмежек олай деп айтды Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бугюн бу сагьат пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, мен оланы гёрмегенмен, дей. Биз гёрюп турабыз, къардашлар. Къатынгишилер озокъда башын ачып этген буса, о и так понятно, о башы да ачылгъан ону, и пайхаммар айтагъан гьадисде йимик, тюени тонкъусу йимик де этген причёскасын. Бар бизин хижап байлагъан къызларыбыз да бар. Шолар да шолай этсе, шолагъа да геле, къардашлар. Явлукъ байлагъаны о молодец, яхшы. Амма шолай этдирип, башын тонкъусун да чыгъартып тюклеринден, явлугъу ичинден буса да башгъа тюгюл, шодан зат да эргишини шогъар къаратдырта. Муна шонда Расулуллагь, къардашлар, сёкген, женнетге гирмежек. Неге тюгюл десек, эргишилени, ят эргишилени оьзюне къаратдырта, гюнагь къазандырта бар халкъны эргишилени. Бир къатынгиши, къара, бир къатынгиши, муна сен, мен, муна бизин эргишилер, муна биз. Къатынынгны бек арив этип, ягъындырып йибересен. Бир къатынгиши. Шу ерден оьте, муна 400 адам, барыбыз да къарадыкъ. Къара, барыбыз да теберди гюнагьгъа. О къатынгъа не уллу гюнагь бар. Бир адам ичирсе, 400 адам ичирсе, масала, бу магъа ичирген нечакъы гюнагь болуп къалды. Оланы ожакълары бузулду, бирлери яман сёйледи, бирлери урду, тюйдю, не гебини бузду. Кёп уллу затгъа мен теберип къойдум бир ичирмек булан. Шо меселе къатынгиши де шо оьзю юрюмек булан нече адамны оьзюне къаратды, нече адамны гюнагьгъа гийдирип къойду. Огъар себеп сен де барсан. Расулуллагь, къардашлар, сёкгенлени ичине гирмегиз. Явлукъ байлатдырма сюймейгенлер, эргиши болсун, явлукъ байлама сюймейген къатынгиши де болсун. Не айта биринчиси? Бу ай, байлагъанлар ёкъму, башгъа къыдырагъанлар дей, астагъфируллагь. Байлагъанлар да бардыр, олар да шайтандан къутулмагъан башгъа. Олар да гирежек жагьаннемге, азиналлагь. Булар да гирежек. Тек, къардашлар, бар гьарисини оьзюню сораву болажакъ. Экзамен не экзамен билесиз чи? Так, явлукъ байлагъанмысан? Байламагъансан, двойка. А? Так, намаз къылдынг, къылмагъансан, двойка. Так, хижап гийсенг де къыдырдынг, къыдырдынг, двойка. О гьарисини оьзюню болажакъ, къардашлар, сораву. То есть, ону маънасы, башы ачыкъ къатынлар, о ябулгъан къатынны къыдырагъанны гёрсетип, ондан о къутулмажакъ. О отдельный комнатагъа гирежек оьзюню экзамени, бу отдельный комнатагъа гирежек оьзюню экзамени. Аллагьны алдында къабургъа ятып бары да сорав, Мункар, Накир. Айтмажакъ чы огъар: «Хоншунг байламаймы эди?» «Гьа, мен шо суалгъа байламам». «Гьа, яхшы, молодец». Бары да айтмажакъ сагъа. Сен тутулажакъсан шонда. Сени къатынынг тутулажакъ шонда. Сени къызынг тутулажакъ шонда. Шону учун Расулуллагь айта: «Сиз барыгъыз да сакълавчуларсыз». «Куллукум раин», бу гьадис токъташгъан имам Бухари, имам Муслим, алтын гьадислени бириси. «Куллукум раин», сиз барыгъыз да жаваплысыз. Барыгъыз да сиз сакълавчуларсыз. «Ва куллукум масъулун ан раийяти», барыгъызгъа да соралажакъ. Къатынынгны неге къойдунг? Къызынгны неге къойдунг? Уланынгны неге этмединг? Неге этдинг? Неге, неге деп гьарибизге соралажакъ, къардашлар. Магъа не тарыкъ деген учун къутулмайсыз. Бу бир дагъы заты бар, къардашлар, бизин англамайгъанлыгъыбыз. Мени къызым магъа нече уллу болса да, мен огъар иштагьым гелмей. Шо кюйде гьар ким оьзюню къызына иштагьы гелмей биревню де. Шо еринден бизин хатабыз бар, не затдыр? Бир уллу къызы, уже 15 йыл болуп турагъан къыз, баш ачгъан сени уьюнгде. Сени иштагьынг гелмей, о ачсын атасыны янында, эркъардашыны янында, ярай. Амма сени иштагьынг гелмеген учун башгъа халкъны иштагьы геле чи, олай йиберме ярамай уже къызыны. Етишген къызлар бар, 14 йыл, 13 йыл, 15 йыл, уже ачылгъан бар заты. Атасына гьали гиччи къыз о. Нече, 20 йыл болса да атасына гиччи къыз о. Но агъашгъа, инишге. Уже башгъалар огъар иштагьы бар уже. Башгъаланы уже гюнагь къазандырма башлады сени къызынг. Байлат ону сен башына. 12, 13, тез бишген къызлар бар. Байлат ону уже, о гьарам огъар уже ачмагъа ону. 15 йыл бишген токътамаса ону. 15 йыл болгъанча явлукъсуз оьссе, сонг къыйын болажакъ ону. Тез байлат ону сен. Сен ону сакъла уже башын. Расулуллагьны, къардашлар, гелтирген аяты бар, Аллагьдан гелтирген. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Къу анфусакум ва агьликум наран ва къудугьан насу вал гьижара». Садакъаллагьул азим. Сиз сизин де сакълагъыз, Аллагьу Таала айта, шо яшларыгъызгъа айтып, гийиндиртип, къызларыгъызны да сакълагъыз, ожакъларыгъызны да сакълагъыз. Сигарет тартагъан яшларыгъызны токътатыгъыз, ичеген яшларыгъызны токътатыгъыз, тартагъанлары барын къоймагъыз, айтыгъыз, урушугъуз. Бир дагъы бизин хатабыз, биз уьч-дёрт керен айтажакъбыз. Ялкъмадым мундан, ялкъма сен. Сен оьлюп къалгъанча атасан сен шогъар, оьлюп къалгъанча шогъар айтып туражакъсан сен. Оьлюп къалгъанча сен атасан ва анасан. Шону учун, къардашлар, верегиз, верегиз, сакъ болугъуз. Къатынгишилер, лап уллу, ачыгъыз историяны, Адам алейгьиссаламны бу ожагъын бузмакъчы, не билейим, савлай империяланы бузуп гелген къатынгиши. Ачыгъыз бу историяны, савлай гьукуматланы, бир гьакимни къатыны агъу берген, эрин оьлтюрген, гьакимни оьлтюрген, башгъа гьукумат гирген, бир къатынгиши империяланы бузуп гелген. Сен ожагъынг бузма огъар не болсун о къатынгишиге? Шону учун къатынгишини Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Расулуллагьны заманында о. Гьали тюгюл, Расулуллагьны заманында. «Ал-ана гьалакатир рижал гьина атаун ниса». Муна гьали бузулду эргишилер, дей. Пайхаммар айта, гьали бузулду эргишилер. Къатынгишилени артына тюшдю эргишилер. Битди, эргишилер уже бузулду деген. Расулуллагь 1400 йыл алда. Гьали болмагъаны уллу насип бизин. Просто гьали болмаса, не айтар экен бизге Расулуллагь? Биз чи салып имам этип, къатынны артына юрюп турабыз биз. Къатынынгны сюемисен, яхшы, тек Расулуллагь айта гьадислерде барысы да, къатынгиши болма тарыкъ артда. Любой ишде къатынгиши болма тарыкъ артда. Уважать эт ону, урма огъар, о мушавара эт ондан, но сен айтагъан эт. Сени эргишилигинг болма тарыкъ эргишили, къатынгишинг эргиши болма тарыкъ, къатынгишинг болма тарыкъ къатынгишили оьзюнде. Пайхаммарны, къардашлар, уллу табиинлени бириси Гьасан ал-Басри гелтире: «Валлагьи ма асбагьал явму ражулун ютиъу имраатагьу фима тагьва илла каббагьу Аллагьу таала финнар». Гьеч гиши болмасды, эртен тургъан заманда къатын, олай этейик, булай этейик, олай этейик, булай этейик. Шо, ну, гьарам ёлда, гьалал ёлда ярай. Гьарам ёлда шо эрини, къатыны айтып, шо къатынны артына тюшген эркек, Гьасан ал-Басри айта, баш тебегинден жагьаннемге тюшеген эркек. Мен сизге айтмайман, барып ябушугъуз, айрылыгъыз деп де айтмайман. Эргишилер, эргишилигигизни тутугъуз. Югенлени йибермегиз. Шо зат айтаман. Югенлер йиберилгени къачан гёрюне? Уьйде тазият болгъан заманда гёрюнюп къала, къардашлар. Ай, агъашкалар, инишкалар, этмегиз. Къатынгишиге бир зат айтасан, къатынгиши айтагъан зат юрюле, эргишиге айтасан, Я, мен билмеймен ону, къатынгиши айт. Сен билме тарыкъсан ону, сен билмейсен, о ягъына да мен билейим. Шону учун сизге тилев, шо затларда да, шу затларда да, любой гиччи затда да эргиши эргишилигин тутмаса, ожакъ бузула, къардашлар. Бузулагъан еринде жагьаннем деген тёнгек, жагьаннемни ийиси гелме башлай уже ожакъдан. Гёрегиз, гёрегиз, къардашлар, тутугъуз оьзюгюзню ожакъларыгъызны мекенли кепде. Расулуллагь, къардашлар, алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «اطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء». Бу гьадисни гелтире, къардашлар, имам Бухари, имам Муслим, алтын йимик токъташгъан гьадислер. Жагьаннемни гёрдюм дей Расулуллагь, айта, алейгьиссалату вассалам, просто кёбюсю, гьали шо токътагъанда къара, бу бары да эргишилер. А жагьаннемни кёбюсю къатынгишилер дейди. Не учун? Шо учун биз салып тюшген шо. Биз айтмадыкъ шогъар. Уялып къалдыкъ къызардашыбызгъа айтмагъа. Къызыбызгъа, ярай, гиччи чаллы. Сагъа гиччи буса, о биревлер огъар къарай уже. Мен айта тураман. Аталар, аналар, сизин къызлар етишген уже, 13 йыл, 14 йыл. Гийиндир шону сен. Намаз этдир шогъар сен уже. Бир дагъы бар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, Патимат сорагъан деп: «Я Расулаллагь, не учун гирген онда?» — деген заманда Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «يكفرن», капирлик этген деген. О заманда: «Я атам, Аллагьгъа капирлик этген?» — дегени. Ёкъ, Аллагьгъа капирлик этмеген, эрлерине къаршы чыкъгъан о къатынгишилер деп, шонда гелтирген гьадис бар, къардашлар. Къатынгиши эрине къаршы чыкъмакъгъа биринчи себеп оьзю эр. Неге? Бугюн гучу-гучу деп турдунг, тангала гучу-гучу деп турдунг, акъча гелтирмединг ожакъгъа, авлезар сёйлединг, бир зат этдинг, о къатынгиши не этме тарыкъ? Тангала айта сагъа: «Эй, мен акъча гелтиремен, гел, давай, мен айтагъанны эт», — деп сагъа айта чы къатынгиши. Бар затны айта тураман сизге, къардашлар, бар зат. Бугюнден башлап эргишини юрютюп турсанг, шо эргиши кюйде къалып тура шо. Къардашлар, гёрегиз, хатиригиз къалмасын, бар затны мен сизге гьадисни айтаман. Гёрегиз, гёрегиз, агьлюлеригизни сакъламасагъыз, къатынгиши дей, атасын жагьаннемге тарта, эрин жагьаннемге тарта, эр къардашын жагьаннемге тарта. Къарасанг, ожагъын жагьаннемге ийип бара о. Сен буса ондан парахатсан. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам: «ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء». Мен, дей, Расулуллагь айта, дюньяда менден сонг лап да эргишилени зарал этеген, лап да эргишилени жагьаннемге тартагъан къатынгишилени йимик зат къалмагъан дей. Лап да эргишини жагьаннемге, ожагъын да бузагъан, эргишилигин де бузагъан къатынгиши, къардашлар. Башындан окъ сен шону юрютмесенг, артда геч боласан сен. Шону учун тилейбиз сизге, къардашлар, тутугъуз къатынларыгъызны, йибермегиз башы ачыкъ къатынларыгъызны. Муна дагъы да экинчи зат геле, муна даюс деп дагъы да бек сёкген, къардашлар. Къатыны ачылгъан, къатыны ягъынгъан, не билейим мен, бары да ери гёрюне, къыйырына юрюйсен сен, олайлагъа Пайхаммар даюс деген. Вообще бек сёкген, о темагъа чыкъмай къалайым бу ерде. Бек сёкген, гиши инанмайгъан кюйде сёкген, къардашлар. Этмегиз, къардашлар. Сизин къатынларыгъызгъа гишилер къарама тарыкъ тюгюл, сени къатынынг шунда гебин къыйма гелген заманда айтабыз: Аллагьны амрусу булан, Пайхаммарны шариаты булан мен шону алдым деп айтасан сен. Мен айтмайман чы, Пайхаммарны шариатындан мен жамаатгъа бердим деп айтмайман чы мен ону. Мен айтаман сагъа, сен паланны уланы, мен сагъа шону бердим деймен, сен де айтасан, Аллагьны амрусу булан мен де шону магъа алдым. Торкъали жамаатгъа алдым деп айтмайсан, сен де айтасан, магъа алдым дейсен. Сеники буса, ожагъынга саламат сюежексен. Аллагьу Таала сизин де, бизин де гьар балагьдан да сакъласын, шу къатын-балагьдан да Аллагьу Таала бизин сакъласын, къардашлар. Дуа этегенде сиз эшитгенсиздир, я Аллагь, ел бала, ел бала стихийный деп айта чы. Ел, юртланы тозагъан ел бала, ер тербенеген бала, къара, Турцияны бир янын ёкъ этип къойду, ер тербенеген бала. Ел бала, ер тербенив бала, от бала, пожар тюшюп барды, къатын бала, къара бугъар. Дуада шолай эсгериле. Шону учун сиз парахат турмагъыз. Мени къатыным, бу яхшы къатын, яхшыдыр о. Сагъа эртен къалмагъанча берейим деп. Но парахат турсанг, сени къатынынг сени гийирте жагьаннемге. Гёрегиз, гёрегиз, сакъ болугъуз. Сиз эгер сюе бусагъыз женнетге гирмеге, агьлугъузну, къызларыгъызны, уланларыгъызны гьайын этигиз, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де гетсин тюз ёллардан Аллагь бизин этсин, Аллагь. Сонг баракалла берме сюемен шунда бизин районный главагъа, Айнутдинге, Аллагь рази болсун, Аллагь. Шу ёлну гёргенсиз чи, арив этген, межит орамын. Шону этеген заманда баягъы булай салгъан эди 7 метр. Бу якъгъа ерли этме тюше эди дагъы, ону тюшмей эди дагъы. Биз тилеген сонг этди, Аллагь рази болсун Марат Махачевичге де, Аллагь рази болсун Айнутдинге де, баракалла сизге. Ёллагъа кёмек этгенлер, ёллагъа къол къошгъанлар, билесиз, муна гьали де охужакъбыз. Шулай бизин йимик савлай дюньяда бары да охуй. Шону учун Ёлгъа деген затгъа, къардашлар, къошулугъуз. Булакълар, къошулугъуз. Тереклер, къошулугъуз. Межит, мадраса, халкъ, юрт учун къошулугъуз. Гьар дюньяда сизге межитлерде дуа этилип тура сизге. Охуйбуз, иншааллагь, алгьамлар, къулгьулар. Бисмиллагьир рагьман.